widzowie, w tym odcinku gramy w Titan bazy wojennej, albo w jakimś stylu, ale ja sobie wziąłem Polskę, bo jestem Polakiem, ale nie wiem co to jest, wybudujmy to tu, okej, widać, że z toolboxa, oczywiście może nie wiecie, ale ja wiem. Dobra, mam kasę, sklep, mam 2000, kupię koszary, miał wojsko. Wojsko jest ważne, by miało być do wojny w tej grze. A to jest możliwe. Mam znowu 2000. Ja zaczekam na 5000 widzowie. To 5500. I wtedy będę mógł to kupić. No, też może bym kupił kilka domów. Bo jednak tak, no, dobra. I mam! Kupiłem, widzowie, mamy to. Stargate. Co? Chyba coś źle przeczytałem. Ale że kogo to obchodzi. Teraz trochę domów trzeba nakupywać. O matko, te domy to są takie wielkie? Dobra, w miarę równo. No dobra. Mam 12 000. Za 14 będzie biło, to kupuję. Muro. Dlaczego wszystko jest z toolboxa? To tak widać. Wolę nic nie mówić. Aha, ja
bo już zaatakowałem. Sorry, nie wiedziałem, że... I to ja kupię więcej takich ataków. Bo mnie stać teraz. Kupię za 36. Kupuję. Kupuję. Ja chcę zobaczyć to, bo tamto widziałem jak to strzela. Ale tego nie widziałem. Pewnie to wybucha. O, to by było mocne. Tak, wybucha. To by było mocne. To chyba miał być hotel, a nie motel. Dobrze, że mam hajs i mogę sobie kupić obronę. Dzięki. I się na mnie odbił. Mogą mnie atakować, ale cóż. Koszary, koszary. Muszę więcej obrony sobie kupić, to nie wiem. Nie chcę skończyć znowu tak samo. Dobra, trochę krzywo postawiłem, ale kogo to tam interesuje? Ja więcej obrony będę musiał kupić, ale też potrzebuję do tego więcej hajsu, którego nie mam. Euro za 14 tysięcy chcę sobie kupić. Zaraz będzie mi stać. Zaraz będę miał 14 tysięcy. Tak, jurowiec. Obrona. Więcej obrony muszę sobie kupić. A, też kogoś zaatakuję. A mnie tam. O nie, ten został atakowany też przez kogoś. O nie, a ja go jeszcze dobijam.
Dobra. Hotel. Motel. Motelowy. Ej, co się dzieje? Muszę kupić obronę, zapomniałem. Powietrzną. Obrona powietrzna. Pilot 8000. Kto był mądry, żeby mnie zaatakować z powietrza? No, jestem chłoniony, jak miło. Dobrze, że mam motel. Motelowy. Nie hotel. W ogóle kupuję wszystko i wszystko postawię, żeby jak najwięcej zarobić. No, nawet nie patrzę, jak ja to stawiam. Ale dobra, chcę mieć to nawet ładnie poustawione. Albo dobra, palnicho. Okej, mam trochę zarobków. Ale nadal za mało. Nie no, znasz mnie atakują? Nie na szczęście. Obrona. Powietrzna. 8000. Eee, 3500. Tego mogę trochę nakupywać, żeby kogoś zaatakować i powkurzać. Skoro mnie atakowali. Aha. O! Aha, mnie też atakują. No dlaczego? O, w końcu mnie stać. Na jakąś tam droższą obronę powietrzną. Dobrze! Obrona, dobrze robisz. Ej no, obrona, ty strzelasz? No. Taka fajna obrona, bym powiedział, która nic praktycznie nie robi. Zaraz umrze. Dużo mi to dało. No i zniszczona została. Dobra, widzowie, to jak widać jest to słaba gra. Znaczy nie, że ja nie mam w czym grać, ale też rzeczy z Toolboxa, dobra, dobra,